Jangan mau. Pusat bala sih ini. Chokai nih, dus saja do. Tong mày à? Mày ơi, đi ra thằng nó chẳng hay đâu không? Dia có đại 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 cái gì? Ở đây không ăn được đấy. Một tay của con. Làm một cái sách trà. Kaisa bo party ni neta boya bo ko bo party khane boya bo kaisa kok ma thunai bo nong ma rong man non ko tam kok sana musun tam sana musun beli ham ko ponset plan ko nong ka ni Ponset jaksara. kami para nong para mong ka Jaksara. nona je tini tako rake jona bo kaisa kok ma thunai nong ma rong man bodi no bai ra ka 그래 이제 재미 살자게 본 거야. mana bo no bon tam kok sana tam sana musun din bai 하면 사는 거죠. 뭐나. 하면 알겠습니다. Bila na joto no sarak pani joto lukuramo no bila ni hambaya pare bica kok sawono ang faroksa kok matunai kok tripurani kok matunai ang Rakesh tamongkai je chugya nukungni lukurokno ang tini ani khabai ani nijini pocket ni bai ang borokno 10 kg khlai borok 5 kg khlai borok ang tini subawi chare na hinno ang tini o buskango busaka busawino ang tini borno borok 5 kg khlai 10 jon nukungno ang tini chugya nukungno rika tai gobangma jagao mo hai tongo ang tai rina hinmo wan chugui tongo jodi sono ani chugui tong hangke ang chugmani jora onang onek amsayon thangeri nai mo haikino ma sawai seri mai phono 2 mas 3 mas hewai se phono ang chugonai ang tai joto no koine musungo jara je khaganang lukurok je nukung chugya rok no subana musung tong hangke borok bo haino hai mo haino buskango agugoi chubanang thu kuno party hiya kuno thangkoreng thanglai mani hiya oi abo haikino chubanang thu ang bo khoroksa kok borok bai kok ma thumnai ang bo khoroksa reporter ang belaikino ang hamjago chini to phano chini borok no korei hiya bang bo korei no ang bo mairung bai sao haipono ang tini ani lukurok no ani tikra sarok no ang chobana musungo onek kobang mo jaga thangi nuk hangkai jeng kok no thuma thangpro hangkai jeng korei nukni borok no nubu khairago hiya ang bo korei no boyano khairok khakharo yang abo saimiya hiya ang khairok maganang ang belaikino hamjago tamongkai korei nukung no aba haike chariman hangkai saucha ani bo order phaina nang khakhayo hiya bata ang officially babe ang je kok no thumui tongo official no hoite bang kok sakhano subodai hiya ba ani pocket ni rang bonang tini 50 kg mairung paye 10 jon nukung no korei nukung borok no ang tini chubakha 5 kg khaye ab saino joto no haina hai phungka hamni joto ani thakchalai ani fan tono eba ani sai okra mo joto no hambai pore ani kok samane orno paika joto no